So yan ang masinga din ngayon kita kabuyinan kay kakulop itatay punyong masinga da balay kabayan ng kinagtanan ayam di na panginit ton Marso. Takot asawa na yung asawa man. Ha? Adi ka ng liwat magpipinakayaan ng kahiton mo nga baga nakamove on na kita. Kakulop may din nagkuandahin baga pagka ginpost ko man after 30 minutes may din nagpaabot akon hin mensahe ba para iyo iti mo request may injeksyonan ka. Oo. Dire pinahunungan hit kapoy. Oo. Kahit iba ito nausig. Diri ka pa man na nausig na nakamros ka pa man la. Oo, kinakapoy. Nangangabkab ka pala. Ya ko liwata mo gihap nakagat naghip akon kuan ya ok adi man wari magpa-inject. Pero usahay pagkakagabi na may epekto. Ginaayam-ayam ako. Subukas ano man maaga-aga kita. Salamat ngayat bubuligan. Mabalik kita katambalan na liwat tay ano. Sa kakaniyon tay ka. Yay. Good morning. Today is June 12, 2024. Time check alas 10:15. Susugaron ko lapatak postiso diri lumatos. Nagsasauro genetika 126 anyos ano adlawhan kagawasan diniaton dapit labi na diniaton na Pilipinas nga sinalang-anan katapos sa pag-post ngayon pag-edit kanina natin hindi lang program pag nagka-adam program may lasa daragod man yung panahon yan ang pirakadlaw pag nagturtarit siging turdaraga yan ang masirak na liwat makuhan man itat bukol masagaad hindi rin nakakagawas iton sipon ba yun? Sipon o ubog. So yan ang masinga din ngayon kita kabuyinan kay kakulop itatay punyong masinga da balay kabayan ng kinagtanan ayam di na panginit ton Marso. Ada pa kapusta after 30 minutes may ada nagpa dangat dayon hin tambulig nga pa-injeksyonan. Oo, so may manan makiyana na gitang parte mga pan-injeksyonan no. Dito ko no ha RTR kumbaga may PhilHealth 500 it bayad kanang tulo ka shot siguro 1.5 bali na 1.5 kaya kumbaga private name at magawas ito may datag 2,000 ikot mapalit iton ko antas mabayad ka pa dahiton doctor's fee. Sige kadtong tani kabuyinan ni tatay punyong wow mo itong dati kadto kanda tatay punyong di kita di maagi daw di yan hiya mungkin kana adi ganda pa rin yan ada balinera pare Aljon di baga nadara ko na hospital ng pinanganak. Oo, di man namin dinitira pala eh. Kumusta ni Kuan? Awada, sinulod. Sige, mabiltan na lako.
O di, mabilta na lang ako kay makadikanin ka tatay Punyong. Okay, okay. Parik Aljon. Oo. Damot mga rego din niya na kay hindi daw vacation. May dati swimming pool vacation ngan may daghihap di Green Hills Hotel drive-in mga sukot ko una-unaon ano wala ko sukot una-unaon sana all may baga gin tutul-tuhil lagod din tutul bali man mat kapay kapay ngayon ka nanay ngayon ka ngayon ka Nga tabukid na alog. naalog ha ito yung pag-alog dipit Ati Punyong dito. tawain Ato di pa na maya. o kadi ako na magdadara ito Ha? ay napagkinadi Ngain. Ayun, ngadto nalakay ngadto ako. ngadto ka tala Ngadto ka. okay may dakot tuyo Tana. mapahinga kuan mapahinga aga Tungkod ko ini. mapahinga aga daw Ano ba Oo. sa anong asawa nakuad to ba daw nahubog-hubog ininhi nahubog ka kadada nahubog di record to asawa anak kanina? oo di record to asawa Ha? di record to asawa Di rin masawa. anak ko adto Ha? anak Adto. oo Senyor San Miguel No, nakatasawa na yun. Ano yung asawa? Ayman. ha adi ka nang liwat nagpipinakayaan ng kahiton mo nga baga nakamove on na kita charot na Kaya mo matang kay mo usa. oo lagi kay anak ko anak Isa natin anak. usala kay mahal yan at bugas tag 50 usahay na pila pagod ko ninip Adi po Tay. niya. ano ka kumusta Kaya hamong gadini. kukuang ka man hihingal ano inin kakulop may nagkuandahin baka ginpost ko man after 30 minutes may nagpaabot akon mensahe ba para iyo ang kilala man ita iyo nga iti mo request may injeksyonan ka kaya mo man talaga itong kuan nimo Okay. Ang mga tigon-titikan mo sinihio. Ang tirabi sini. interabis oo Direct hinahunungan hit. Kapoy. oo Hit. Nagkapit na po. it aya mamo dito at charot diri ka dada Kahit iba ito nausig. diri ka pa man dada nausig na Diri. na kamros ka pa man la O, kinakapoy. nangangabkab ka pala Mausig iya. mamiyaw Usig. Una kininiya. badaw di sa ring lalat bok tok inintay may daka PhilHealth Oo. may daka PhilHealth may daka senior citizen nga ID yan na tagbubuhaton inin papasabutong ko an baga nagkukuanhay mo nga mag-inject kay makakaburo barato kita kung masingad to kita ha Tacloban ha RTR Oo. Ito. kay kung magpa-private kita per inject natag 3,000
Ada, oo, nasa rin 3,000 Patumbil nga ni. or toto. Wala ko na portuto. Oo, di kay 6,000 kay makakatulog ka ito. Tay kay diri man ito kuan. Diri man ito adlaw-adlaw, siguro after 15 days or 10 days. Siya nini, gamati ko duha. Duha condition palong. Adaw, pero karig signong ko, diri man tundain usala ka turok, Oh. tuludayon. Bayin kaliwat lumupad. Panubuan ka ni ikog. Ano? Balo. Alok. Aw halok. Amo iton. Subuwas ano man maaga-aga kita. Oo, makan. Kay papasabutong ko hiya. Katapos ani merisita ano dito. Ano kay ang butag ko ko kung pagkaka. Kuan, may bagit na sa sayod din. Pero nakainom ka dito. Ha? Nakainom. Nakaidong makan resita. Kakano pat nga resita. Ang paggawas ko Kakano. anin Domingo, muna nga Domingo. Hanin una nga Domingo. Naubos pala ka kulot. Pero kanang lanot nga medisina. Ito kinangyagit nga medisina. An ka ng kasang gusto. Kada matresita. Pero diri ka ng party ang kuan. Dire ang partihan Rabies. rabis. Oo. Kay taton ito ini importante yan kay maram kami nga posible ito may dakatruma nga tungod kay baga nakagat kan ayam darat kahadlok naton may daka na tinatawag nga psychological effect nga from time to time may daka balatian iti mo baga nahihimo nga rason kanang kinagtanan ayam pero ngayon sorry maka ikoy Diri gid bali dir. Amo ito so posible ito. So siyempre iti mo edad yan na kanan mga komplikasyon na darat serak, oran, takay ka nagiba-iba so labi na mapaso-paso maghihingal kagud yan na. Hingan didi. Maliso. So buwas inin Takbatos kay alas 7 man to niya nasakay. Pasakayong kay alas 7. Madersok nga ni. So pagandam na lang nga daan para dumerso kita matur temprano kita. Ano? Kaya na liwat papasabuton ko ambot ko na di nga oras di taera bayan na diluwat baga na katuspok. So amo lagi hap siyempre makuri man kita makagkuan it mag-istorbo mahalat dalot sa rin ko pa man matisting la kita. Ada kay naka-online an satellite han kuan han mga taga outer space nakabati. Mga pahatag dahil ni mensahe nga ano kumusta tatay po niyo amin siguro kanan amo ito baga amo man ani baga question kung tag 3,000 itong pagpa-inject igahatag na lae mo takay kung igahatag ay mo itong kuan so di kita maaram kung ano liwat mas mo paya mo ito nung nag-suggest ako kumbaga masing nga medisina natin papaliton di ka na mapa-inject daton pyramid iti mo na ho na nga kanan rabi so kay nang lan mapa-inject dan ko nala ikaw buwas ha maato kita ha RTR kay may da nakasumat ha akon dito ko no RTR kung may da ko no PhilHealth ng senior citizen namuro minus okay ini nga kanan kuan kanan national naging makuri ako kay biniyang ka nag-liber more ko resto kay natong pagbunyag ngayon more mga resto yan at iba mga late nga mga ginbubunyagan ginbibinditahan nala anhan to hindi it yan na di ba gin kukuan gin lulublob ba tubig o ba gin lulublob gin baga babaribian oo ang mga late nga mga kuan late nga mga burunyagan han una labi na kung saragati gin bibinditahan nakalad nalakad nga alkitran ang mga kuan ng mga salbahe nga tao
Totoo. Makontak buses yan na kay kanan oran sirak, di ba? Oo. Pira kadlaw nga nagginuran-oran. Kaya dito nagininga kanya. Mapagalag didi. Siya lang papaso-paso. So ano man buwas? Ha? Oo. Pag-andam nala, Ano, Maling- aga pa ka mo malakat. posible anin na kiton before 8. Oo. Mga bago mag alas 8. Ha? Oo. Mapakadto kami Tacloban. Mimiling kami uyab. Na na gini umiliway mo didan Domingo. Ano tula? Lumiliway mo didan Domingo, mamingaw ko no nagtagay-tagay na yan Royal True Orange. Okay, hingad lo dito sa kalendog. Puno adtuan kanang ko. Sa kay bago. Pag-abrit, tumig so tagkarigos. Nagkarigos up. O ngayon. Oo, okay, magkusog pa ito kay Na- bago. Anak, basta Minsan nakbano. lang, pula. Then kita ko niyan, basta ka puno ini. Baliwat, kanugon. Ay, kay ano Ang kanang salin. tuba. O, aw ka ng tuba. Ay, Oo. bago pa, binsyo nga Ano nga color? Kaya nung nga sugad Natang color ito. plastic. Kay na, kon Kaya itong kay dinaso. Ori ni butangit pa ito ng barok. Alagad pa tuman, ka like ko man kay nga ni, anak pumeg umagad. na gudinte pa Tuman kaniya. lang ang Nagkarigos ako. Ah, Amo ito. tapos kung nagkitikay ha mo nito nga na itom. Oo, Kung bago pa nga sa amo doon saha. oo. Bago nga saha, baga ma Ma, orange. Ah, amo ito nga. Paglakat ko, kay naging makautangan ng king kwarta, na parang maka-indiksyonan. Ngayon mga pagumangkon. Tapos kuno tatay ko nagamit ang patron. Kaya nga nakidoy, naging makuri ako. Kaya ini nga sakit. Dito, kinalmahan na naghika, kinalma. Pag ko, nabalik. Nabalik. Kalkulo ko, nagdili po nga takulo. Okay. Di, may detong baga mga kuan nga natag parehas ba't sisto ba? Oo, nga nagkanang It sisto di man tunda yung karigsigon nga pagkakuang kad sisto inin maupay. diri maatakar di ba ito natakar na kumbaga Naiiha. naihan eh. So gadi tayo mo kay kuan baga mo ito pipinanong na kami nga nakagat ka. Salit na ading ka kakagat man. Mandini. Aw ti ito. Ini. Ini. Opera damo. Upat. Anong klase nga? Anong klase ya? Di kuan an Bisaya lah ya o di klase? Baga Bisaya la. O Bisaya la. Ada man di lang baga itlay og may busag. Ano itong hiya? Naihinga ni may dugo. Amo Kaya ito mo kanan. nak. Lara na ito na nayap. Diri pada. Dirisag ni nga nagkini. Kadito paidingan ko an mga doktor diri wala ko sakit nga. Oo nga nagtagay. Ay. Kaya kuan tak na. Lara nga nakin ano ito. Ayan. Pagdili ko ng ulo. Naihikahin kuan dugo. Bado ano sige la inin basta mo ito. Anon ta. Kaya wala pagkabuhi kay. Ya ko liwata mo gihap nakagat nagyap akon kuan yaok adiman. Ti ini. Man. Oo. Dito. Baga na kuan lahiyan siyahan una ko nga nahamot. Tinukog gapiton. Oo, nahamot gin hangrab. Ano kaya ito buhay pa man ayam. Da baga buhi ito. Baga diri na sugad na hatong baga na nahangas kaya ngay Waray magpa-inject. Gimbutangan ko lang yan lasuna. Ako na o ganun na panay ko. Pero usahay pagkakagabi labi na kung mahagkot Oo. na may deepikto. Mga Ginaayam-ayam ako. Tuyaw. Pare. Oo, sige naman tay. Ha? Buwas ha, kakaniyon tay ka. Salamat na ba kabuligan. Oo. Tapos kuha na lang nimo. Kay kumbaga pa nang litan iton nga. Kay di ba makaminus man kita. Makaminus man kita kay kung didto kita RTR na 500 tungod kay da senior citizen. So magmumotor lang kita ngadto. Kung masugad makakapalit kahan imo medisina kay di ba it per shot natag 18.
1.8 or Ano kay 2.2. makasubrad mga irayatag kay mapay bugas. Hindi kakang trabaho. Hindi. Kaya susugaron ta na leton nga kuan nga ano kay diri man ton dayon kung sigun tatag 2,200 ditong pagpa-inject. Di man tong karoyeg sigun nga mabayad ka dayon in 2,002 kanan 6,800 o 600. So mapira pa ton ka kuan malay mo sunod nga mga shot nimo may da mag kuan luwatay mo mag-sponsor. Pero kung sugad hiton nga dito kita RTR ang pananglitan kay nagkuan gadha ako nag-sharing ano man pwede na ko 3,000. So, kung pwede na ito o kung amo man ti kuan hay mo ighatag. So makakasapar kita libre ka ng tulok kasyat kay kung baga tag 500 dito ha RTR tapos kung amo ito baga makakasursubrahay ka amo ito makakapalit ka hinkuan ano pa ni Kablasan. o ani mo importante ni medisina. Oo. Medisina pa. Oo ha. Sige. Sige. So karon talanay dili may ama ko halata kukuhan talot ikaw kanan. Kuan ko mga Ano. So tayo may doon kuhan ano, pasalamat kita nala. Salamat ngayak bubuligan. Naluoy ka mo at kaya naging makuri ako hita kabutangan. Salamat tayo yudoy. Sige la kay iya ko liwat kung baga baga tubtub man lamay yung baga pwede maikuan haimo haiyo sumbuas amo updan tayo ko nga dito ha. Oo nga dahil imo katapos ito nga tulok ka season nga pag-inject kay makakaburo barato kita dito ha kuan RTR ha tay. Sige makadi ako. Thank you salamat. Oo ano man magtatagay na liwat ka mo Tubig. Ha? Diyan kitang bubundi. Dili may dalida. Kay niya nalakit ko nung pagkad tumapasuman nga dito. Ay kadi rin pang pasungad to. Mabalik ka nga to. Oo. May dapat to ba? Waray. Waray na. Ikaw na inom ka pa. Di ako. O diri ka na. Ay, Ba daw kung mapakandingayin bisit baho. mapakandingayin ako. Kami lang ni nanit magiinom. Oo, di ala. Magdadangalak nga nihin. Mabugat ka dito ni. Diri man sakto la. Oo. Tahala na ya. Okay. Salamat din. Oo. Salamat gihap. Baga diri ko na leton baga kakostorya kana ko nung tadto baga makikistorya kan tagi ayaw na leto kay waray man okay la at least. Okay lang. Labos na yung kakarason naman naihan naman ito. Oo. Sige tayo ha. Oo. Dahil Arisa pa yan. Nag-helmet ako kaya mapaso-paso. Oo. Again, this has been your friend Ininiyubos na Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama, chup. Salamat talaga nagpaambit ano. Amo si Kering. Mabalik kita katambalan na liwat tayo ano. Oo. Sige balita tay. Akadi ako. Nay, balik ka tambalan naman ito niyo. Andarang panhan magpakasasala. Ano pa ito? Putli nga magbiayon. Tinipigan nga ni ano ba ito? Kung ito litani. Anyway, para nga daan natin mga kasangkayan mga income kung alien mga di sugadhat mga kuno naman kung hain man ka mga umurukoy sarigyo pa ba makurigit pagluluwas at masaring kita nga mga ngaro kami himbulig but kita akong perminayayakan prayers at
daki pinagin atong kakulog pagkapag padangat hadto may dalot tayo nagpadangot kalit more blessings sa iyo, more blessings. Thank you